In nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo, amen. Tu immortale Dei, Adem crucificati vitam meat, Femme Deus, discerne causa mea gentilum sancta nomine crudosa erube me. quia tu es Deus fortitudo mea, quare me repliste quartis in cielo, figlium inimicus. Introducem tuam et veritatem tuam semi deductionem traducentum optem sanctum tuum et tabernacula tua. Et intruigo ad altare Dei adem crucificati vitam Ofte mea. devoti vicita Deus, Deus meus, quas in requarque turbas me. Sperande eo quoniam tu confitibor in
Filii, saltare fructus vitae Deus meus. Gloria Patris, Filio et Spiritui Sancto. Sicut erat in principio, nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. In tui notare Dei. Adem vidificatio vita Et mea, for nostrum in Domini. et felicidem aeteram. Confidia di potente Beata Maria, sempre Virgine Beata Michael Beata Battiste, Saint Apostles Peter et Paulus, Saint Globus Fan Peccavi, Nimis Frades, Fan Vegetotore, mea culpa, maxima culpa, io precor Beata Maria, sempre Virgine Beata Michael Beata Battista, Saint Apostles Peter et Paulus, omnes sanctos fratres, ad primera Deum nostrum. Misericorde tu potens Deus, de missis peccatis tuis, perducati ad vitam aeternam. Amen. Confitior Dei omnipotenti, Beati Marii, semper Virgini, Beatum Michaeli Arcangelo, Beatum Ioanne Baptiste, Sanctis Apostolis Petro et Paulo, omnibus sanctis et tibi pater, mea peccare nimis curiatione verbo et opere, mea culpa, mea maxima culpa, Ideo precor Beata Mariam semper Virginem, Beatum Michaelem Arcangelum, Beatum Ioannem Baptistam, Sanctus Apostolos Petrem et Paulum, omnes sanctos et tibi pater, orare pro meatum Deum nostrum. Misericordia Vicni potente Deus, et missis peccatis versus predicat votus vitam aeternam. Amen. Urgentia nostra Signore, remissione peccatorum nostrum, et nobis omnipotens et misericordias Dominus. Amen. Deus conversus et edificavis nos. Et plebs habitur in te, Possene nobis Domine misericordiam tua. et salutare tu nobis, Domine exagerationem meam. et clamor mios a te veniat, Dominus vobiscum. et cum spiritu tuo. Oremus. Mihi alter nimis honorati sunt amici tui Deus, et nimis confortatis principatus eorum. Domine probasti me conobissime, tu conobissionem meam et resurrectionem meam. Gloria Patris, Filio et Spiritui Sancto, sicut erat in principio, et semper et in saecula saeculorum. Amen. Mihi alter nimis honorati sunt amici tui Deus, nimis confortatis principatus eorum. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Christe eleison. Christe eleison. Christe eleison. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Gloria in excelsis Deo, Et in terra pax omnibus bone voluntatis, laudamus te, benedicimus te, adoramus te, glorificamus te, Gratias agimus tibi per magnam gloriam tuam. Domine Deus ex celestis, Deus Pater omnipotens, Domine Filii Geniti Iesus Christe, Domine Deus Agnus Deis, Filus Patris, qui tollis peccata mundi miserere nobis, qui tollis peccata mundi suscipere peccatione nostram, qui sedes ad exeram Patris, miserere nobis, quoniam tu solus sanctus, tu solus Dominus, tu solus Altissimus Iesus Christe, cum Sancto Spiritu in gloria Dei Patris. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Oremus. Desque beatum Mattiam apostolorum tuorum collegio sociasti, tibue quesumus ut eius intercedentione, tues circa nos pietatis semper viscera sensiamus, per Dominum nostris Christi Filium tuum, qui te convive Trinitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Oremus. Precias nostras quesumus Domine clementer exaudi, et conta nobis adversantia dexteram Tue Majestatis extende. Per Dominum nostris Christi Filium tuum, qui te convive Trinitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Extractum Apostolorum. In Diebus illis exurgiens Petrus in medio flatrum, dixit erat autem turba hominum, simo fere centum viginti, viri fratres, oportet in pleni scripturam, quam predixit Spiritus Sanctus per os David de Iuda, qui fuit duxeorum, qui comprehenderunt Iesum, qui connumeratus erat in nobis, et sortitus est sorte ministerii uius. Et hic quidem possedit agrum de mercere iniquitatis, et suspensus crepuvit medius, et diffusa sunt omnia viscera eius. Et notum factum est omnibus habitantibus Jerusalem, ita ut operaretur agerile linguae orum aceldama, hoc est ager sanguinis,
Scriptum est enim in libro Psalmorum, fiat commoratio eorum deserta, et non sit qui inhabitet in ea, et episcopatum meus accipiat alter. Apportet ergo exis viris qui nobiscum sunt congregati in omni tempore, quo intravit et exhibit inter nos Dominus Iesus, incipiens a baptismate Ioannis usque in diem, qua assumptus est a nobis, testem resurrectiones eius nobiscum fieri unum extis, et statuerunt duos, Iosef qui vocabatur Barsabas, ficum numeratus et Justus, et Matthiam. Et orantes ixerunt tu Domine, qui coda nostri omnium, ostende quem elegeris exis duobus unum, accipere loco ministerii uius et apostolatus, de quo prevaricatus est Judas, ut habitat in locum suum. Et elirunt sortes eis, et cecidit super Matthiam, et annumeratus est cum 11 apostolis. Deo gratias. Nimis honorati sunt amici tui Deus, nimis confortatus discipatus eorum. Innumerabo eos et super arenam multiplicabundur. Desiderium anime eius Deo visti ei, et voluntate labiorum eius non fraudasti eum. Quoniam prevenistiam in benedictionem ultracedenes, posuvis in capitius quorum lapre precioso. Dominus vobiscum, Et cum spiritu tuo, sequentia Sancti Evangelii secundum Matteum. gloria tibi Domine. In tempore respondens Iesus dixit, confiteo tibi Pater Domine celi et terre, qui abscondisti hec a sapientibus et prudentibus, et evlasti a parvolis. Ita Pater quonem sic fuit placidum ante te. Omnia mihi talita sunt a Pater meo, et nemo novit filium nisi Pater, neque Pater quis novit nisi filius, et cui voluverit filius le revelare. Venite ad me omnes qui laboratis et onerati assis et ego reficiam vos. Tolite iugum meum super vos, et dicite a me, que amitis sum et ubi discorde, et invenietis requiem animabus vestis. Iugum enim meum suave est, et tonus meum eleve. Nos tibi Christe. Credo in Deum Pater omnipotentem, factorem celi et terrae, visibilium omnium et invisibilium, et in nomine Domini Iesum Christum, Filium Dei unigenitum, et ex Pater natum ante omnias saecula, Deum de Deo lumen de lumine, Deum Filum de Deo vero, genitum non factum consubstantialem Patri, perque omnia facta sunt, qui propter nos homines et propter nostram salutem descendi et celis, et incarnatus est Spiritus Sanctus Maria Virgine, et homo factus est, crucifixus etiam pro nobis sub Pontio Pilato, passus et fructus est, et resurrexit tertia die secundum scripturas, et ascendit in caelum sera dextra Patris, et iterum venturus est cum gloria judicare vivos et mortuos, cuius regnum erit finis, et in Spiritum Sanctum Dominum et vivificantem, qui ex Pater Filio me procedit, qui cum Pater Filio sim adoratur et glorificatur, Philocuts et prophetas, et unam sanctam catholicam et apostolicam ecclesiam, confiteor unum baptisme remissione peccatorum, et expecto resurrectione mortuorum, et vitam venturi seculi. Amen. Dominus vobiscum, Et cum spiritu tuo, oremus. Consideres eius principes super omnem terram, memores erunt nominis tui Domini, in omni progenie et generatione.
te, frate mio, sono sacrificato. Suscipia Domnum sacrificium manibus tuis, ad laudem gloriam nomen sui, et utilitatem quoque nostram tot Deusque Ecclesiae sue sancte. Per omnia saecula saeculorum. Amen. Dominus vobiscum, Et cum spiritu tuo, sussum corda, habemus ad Dominum, transegamus Domino Deo nostro, dignum et justum e est, redimitus secum et salutare nostri, te Domine supplicere exorare, ut viecem tuum passetere non desideras, sed per beatus apostolos nos continuo protectione custodias, ut ihisem rectoribus governetur, quos operis tui vicarios idem contulisti praese pastores. Et idiom, cum angelis et archangelis, cum thrones et dominationibus, cum cronum chaceres exercitus in gloria tui canimus, sine filii dicentes, Sanctus, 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 Dominus Deus Sabaoth, plenius in cieli et terra gloria tua, Hosanna in excelsis, benedictus qui veti nomine Domini, Hosanna in excelsis.
nobis corde peccatoribus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Oremus preceptis salutaribus moniti et divina institutione formatidum obicere. Pater noster, qui in celis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, et fiat voluntas tua sicut in cielo et in terra. Panem nostrum quotidianum nobis hodie, et dimitte nobis debita nostra, sicut et nos dimittimus debitoribus nobis, et ne nos inducas in tentationem, Sed libera nos a malo. et per omnia saecula saeculorum. Amen. Pax Domini sit semper vobiscum. Et cum spiritu tuo. Agnus Dei qui tollis peccata mundi, Miserere nobis. Agnus Dei qui tollis peccata mundi, Miserere nobis. Agnus Dei qui tollis peccata mundi, Nobis pacem. Domine non sum Deus. Domine non sum Deus. Domine non sum Deus.
Vós que executasses mens debitis supersedes, judicantes ludicentibus Israel. Dominus vobiscum, et cum spiritu tuo. oremos. Per sacris omnipotens Deus et per ac sancta que suncimus interveniento beato Mattia apostolo tuo, veniam consequamere pacem. Per Dominus Christus Filium tuum, que te convive ad unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Oremus, tui Domine perceptione sacramenti et a nostris mondemur occultis, et a postum devenimur insidiis, per Dominus Christus Filium tuum, que te convive ad unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Dominus vobiscum, Et cum spiritu tuo. ite missa est. Deo gratias. Benedicat vos omnipotens Deus, Pater et Filius et Spiritus Sanctus. Amen. Dominus vobiscum, Et cum spiritu tuo. Unissime Sancti Evangelii secundum Ioannem, Gloria tibi, Domine. in principio et per apod Deum, et Deum, hoc in ad principio apod Deum, omnia pripsum facta sunt illici, et factum est, nihil factum est, in ipso vita erat vita erat lux hominum, et lux in tenebris lucet et tenebrium comprehenderunt, fumit hominis ad Deo cum innovationalis in testimonium et testimonium per ibere et illuminatum est credere per illum. Non erat ille lux et testimonium per ibere et illumine, erat lux veraque illumatum hominum venutum in mundum, in mundo erat il mundo ipsum factus et secundus ema cognovit, in propria venit et sui iam non receperunt, quod non receperunt Deum et Deis padesade filas Dei Filii, iscricinant in nomine eius cum ex sanguinibus, nec mosate carnis, nec mosate viri, sed ex Deo nati sunt. Et verbum cara factum est veritatis nomis et vidimus ora meum quam genitia Patrum, gratia et veritatis. Deo gratias. Ave Maria, gratia plena Dominus tecum, benedicta prima mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostri. Amen. Ave Maria, gratia plena Dominus tecum, benedicta prima mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostri. Amen. Ave Maria, gratia plena Dominus tecum, benedicta prima mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostri. Amen. Salve Regina Mater misericordiae, vita dulcedo et nostra, salve. A te clamamus exules Filii A te Evae, suspiramus, gemens et flentes lacrimarum vale. ea ergo advocata nostra, idos tuos misericordias oculos a nos converte. Et Iesu ventre fructum ventris tui nobis, prosoginum ostende. O clemens, o pia, dulcis Virgo Ora Maria, pro nobis sancta Dei genitix. o dignificiamus promissionibus Christi. Oremus Deus et fusum nostrum et virtus propriamente clamate propices et picei.
et intercedente gloriosa Immaculata Vita Deus et Edice Maria, cum beato Josephus Pontific, beata Apostolis Tui Spiritu et Portinibus Sanctis, quas per conversione peccatorum pro libertatis adatione sancti valdi cregi preciso fundimus, misericordia benedictare per anniquisum Domini nostrum. Amen. Sancte Evica Carge defendem prele contra qui semici giagia presidium, impretire Deus suce plicamit ut pice piscelestis satumus Spiritus Manius per persone manmat per gante in mundo, divina virtute in inferno detrude. Amen. Glorious Catissimum, Miserere glorious nobis. Catissimum, Miserere glorious nobis. Catissimum. Miserere nobis.